Kawasan Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah memiliki tiga kantong parkir, dua di bagian depan, sedangkan satunya berada di bagian samping atau di area lapangan. Sementara taman nang berada di tengah kota ini sepi pengunjung. Jikapun rami hanya wayah-wayah tertentu, di antaranya malam minggu atau ada pameran di area lapangan Kamboja. Kawasan Taman Kamboja, Jalan Anang Adenansi, Banjarmasin Tengah memiliki tiga kantong parkir, dua di bagian depan, sedangkan satunya berada di bagian samping atau di area lapangan. Sementara taman yang berada di tengah kota ini sepi pengunjung. Jikapun rami hanya wayah-wayah tertentu, di antaranya malam minggu atau ada pameran di area lapangan Kamboja. Pemerintah Kota Banjarmasin diharapkan menambah beberapa arena permainan anak nang ada di Taman Kamboja supaya warga nang berminat untuk berkunjung ke taman semakin bertambah sehingga semakin banyak pengunjung, tentunya berimbas pada perparkiran di kawasan taman tersebut. Namun nang anehnya justru mainan kakanakan nang ada di taman tersebut pintunya dikunci sehingga pengunjung nang membawa anak pun bulik kada jadi berwisata di taman ini. Demikian dipadahkan Ruspandi, saseorang penjaga parkir Taman Kamboja, Banjarmasin, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Senin 15 Juli 2024. Di taman ni ditambahi mainan kanakan kah, hiburan apa kah di taman, baru rami. Amun kaitu-kaitu aja pang, kadang-kadang mainan kanakan jadi tutup, dikuncinya kada mau, kada kawa dimainakan. Jadi pengunjung tu bulik, "Man, man." "Apa, Bu?" "Kanapa dikunci mainan kanakan?" "Nah, kada tahu, ulun jaga parkir di luarnya, kada tahu urusannya." Nang kaitu ulun, bapang jawab apa? Jawab, handak bejawab apa? Lain ulun, lain urusan ulun. Iya, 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 iya. Nang kaitu, tangga ditambahi lah, hiburan apa kah, pemainan apa kah. Nggih. Ya, ada pengunjung bisa rame. Ya, munnya kaitu-kaitu, Pak, ya sunyi tu pang, tidak ada kebahagiaan sama sekali. Ruspandi madahkan, penghasilan nang didapat saban harinya kada menentu, bahkan kada jarang harus menombok untuk membayar setoran ke instansi terkait. Terkait naiknya tarif parkir nang diberlakukan pemerintah kota, ujar Ruspandi, kada berpengaruh dengan nilai pendapatan lantaran setoran nang dibayarkan ke instansi terkait pun jua naik. Ruspandi pun meminta instansi terkait untuk mensurvei kantong-kantong parkir supaya melihat wan tahu berapa buah kendaraan nang terparkir, kemudian dievaluasi. Jadi kada kawa diparkir. Oh, di sana ada parkir jua pula? Di sana ada juga parkir ada. Cuma amunnya kadada serubung. Oh, inggih. Amun ada serubung kada kawa diparkir. Lalu bukannya kah parkiran sini. Inggih. Nang waktu ada pameran nang itu yang waktu ada tuh. Amun kadada pameran bae. Ya ibaratnya sebuting dua paling banyak lima aja ya. Percuma aja, anggaplah kadada kaitu nah. Dalam sehari lah. Berapa hasilnya ibaratnya tiga, empat, lima aja. Nggih. Berapa aja nih tuh ya, jangan untuk belanja dapur. Beli rokok sebilah aja ibaratnya pina sakit malah. Sakit bae. Cuma sepi atau rame tetap bayar ke kantor. Ke dinas perhubungan lah. Ya, tetap bayar. Kayak apa, kayak apa menutupi kekurangannya pian? Soalnya kayaknya munnya kada bayar, dialih tangan. Dialih tangan. Nggih, nggih, nggih. Dialih tangan tuh maksudnya ke tukang parkir lain. Ya, ibaratnya itu untuk menutupi waktu rame, ditutupakan waktu sunyi. Nggih. Nah, kayak itu, Pak. Jadi, dia tapuntal-puntal lah. Ruspandi jua mengeluhkan terkait timbulnya genangan banyu di lokasi parkir nang dijaganya bila hujan turun, sehingga menambah berkurangnya kendaraan nang parkir di tempat tersebut.